Gwell e vez o nijal war holl douar war bed, plantet eo bet e penn-ahel an norzh, en hini ar c'hreisteiz hag en egor memes, eus ar gwenn-ha-du zo kaoz amañ. Ken brudet ha karet eo ar banniel-se hiziv an deiz ken e soñj d'ur bern tud eo ur banniel hengounel. Met se n'eo ket gwir avat. N'eus ket ken pell zo e oa bet ijinet ar gwenn-ha-du, e 1923, gant Morvan Marchal, barzh, ezel eus strollad ar Seiz Breur ha skrivagner evit Breiz Atao, kelaouenn ar vroadelourien. Hervez pezh a lâre Morvan Marchal ne oa ket gant ar soñj mont war tachenn ar politik pa n'oe saet ar banniel. Mennet voe da stourm ha da ginnig da Vreizh hon arouez modern. Ha setu penaos eo bet levezonet Morvan Marchal gant banniel ar Stadoù-Unanet. E-lec'h ar stered em eus lakaet Erminiged, unan eus arouezioù kozh duked Breizh. An nav bandenn a dalv kement hag an nav eskopti kozh a voe ba Breizh. Pidir bandenn wenn evit eskoptioù Kerne, Leon, Treger ha Gwened, da lâret eo Breizh-Izel, ha pemp bandenn zu evit eskoptioù Roazhon, Naoned, Dol, Sant-Maloù ha Penthièvre e Breizh-Uhel. Mat eo goût n'eo ket bet entanet an holl dud gant ar banniel-mañ doc'htu. Divennerien ar c'hiz kozh a gav ennañ re modern ha ba bed an Emsav ne blije ket da dud zo. Met un toullad kelec'hioù keltiek zo bet prim o trapenañ kenkoulz ha strollad emrenourien Breizh hag en 99 e voe bet gwelet o nijal war ti Breizh e Stockholm e-pad an diskouezadeg etrevroadel mar plij. Koulskoude ne voe ket mui gwell e mod ha divennet gant ar pennoù bras memes e-pad an Eil Brezel. Stankoc'h-stankañ eo bet dispaket ar gwenn-ha-du adalek ar bloavezhioù 60 evit stourmoù ar vicherourien, ar manifestadegoù, ar sevenadur ha war an tachennoù sport! Gwell 'vez ba kement abadenn sport zo ha war bannieloù brasañ kluboù ar vro, evel Stad Roazhon, Morluzet an Oriant, Klub Basket Brest ha Klub Rugby Gwened! Gwelloc'h oa, bremañ e teu war wel ez-ofisiel war plakennoù an holl otoioù e Breizh. E korf ur c'hantved en deus kavet Gwenn-ha-Du Morvan Marchal e blas ba kalon ar Vretoned.